Сахабастакы идилях композитора Марк Жирков был тэрэвэте сүй сүрбэ бе сылатуалар. Бұй итнен бүлюге Марк Жирков сылаби гэргэтэллэн бастакы тэрэхэннэр сағланнылар. Олортан биддестерінен флешмоб болла. Бұқұрдығы Сбербан бүлітағы филиалы ғаркәл бүджон сахабастықы профессионалі композитора Мар Жарков түрәбі дөйдуден үрғатын ұллан соғытчу флешмобқа түбәстілер. Бұ Сбербанға бәрімін ада бар. Ағаниян кейіп бітім, онында бұ маннық туаққа ақшыға түбәң қалдым ұлы. Соғытчу бағайы қанам бөй шүгай, конечно, олғыр бәрім ұлды үретім. Мелодия Бұманды келен әдбақпа кеге келен ұлы тұрары де барылды. Келбетін барылды тұрарларды. Бәрім бе көрімін музыка түгініме іштәрі бәрі донтты көрі-көрі ұлы атыме. Бұйыл бүлілі ғуғар Мар Жирков сұлы білдірілінне. Ол күрдік сұлы ұстата Арас қабаннақ тәрәхіннер бұчачетінен ұтылылары бұланнанар. Онуға бұ сұлғы бастықы тәрәхінінен бүлітағы оғы музыка сколатын өліхеттерін көғіләхінінен тәрілі біт флэш моб болла. Бұ ұлық тоқтырғы учрежденияларынан, тәрілтелерінен, тұйыларынан барар хэтші біт. Бұ именно Мар Николаев Жирков олығын музыкатын үлеләбіт кәмінерін сұрыддатар. Мероприятиялар бұтын сағалан әрәбіт, өнәге Сбербан здания тігір флешмобтар ярығына бұттен тақы бұттыр, онты бұхи үйерісті өппек, потому что бұхи Сбербан мұт в центре города тұрар, оныттын кейі әлбіғ, массовай мұнна тұх мероприятия болары тұн Саха профессиональный музыкатын сайдыта бастатан туран беге бир дойдулах бұд Мар Николаевич Жирков атын кытта ықса себестах. Кене ата себескай бұласылдарыгар сеппет хоппут саха культуратын кен туттута болар. Онан композитор бұйылғы үбілөйдәк сылыгар кене атын үйететтеге бүлігі үгіс әлбәқ үлі ұтылыға. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениета бүлілуға.